K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Markos. Koho li Jesus sa' kab'l ut k'ajo' xk'ihal li tenamit ke'ch'utlaak wi' chik, jo'kan naq chi moko wa'ak naxk'e rib' chiruheb'. Naq eb' li rech'alal ke'rab'i resil, koheb' chi xk'amb'al xb'aan naq neke'xye: Ink'a' tuqtu li xna'leb'. Eb' laj tz'iib' li ke'kub'e chaq Jerusalén ke'xye: Wank laj Beelsebú rik'in. Jo'kan ajwi', rik'in xwankilal li xyuwa'ileb' laj tza, narisiheb' laj tza. Toja' naq li Jesus kixb'oqeb' chaq ut kixye reheb' sa' jaljookil ru aatin: Chanru naq laj tza taarisi laj tza? Wi junaq tenamit jachjooq chirib'il rib', ink'a' truuq taakanaaq chi xaqxo li tenamit a'an. Wi jachjooq chirib'il rib' junkab'alaq, ink'a' truuq taakanaaq chi xaqxo li junkab'al a'an. Ut wi laj tza tixch'i'ch'i'i rib' ut jachjooq chirib'il rib', ink'a' truuq taakanaaq sa' xna'aj. Xwulak b'an li roso'jik a'an. Maajun truuq chi ok sa' rochoch li winq kaw rib' re xmaq'b'al li k'aru wank re, wi ink'a' ta xb'enwa tixb'ak' li kaw rib', toja' naq tixjuk'i xsa' li ochoch. Relik chi yaal ninye eere naq te'kuymanq te'sachmanq chixjunil li xmaakeb' li winq ut chixjunil li xmajewaleb'. Us ta k'iheb', ab'an li taamajewanq re li Santil Musiq'ej maajoq'e taakuymanq taasachmanq xmaak, taariiqani b'an li xmaak chi junelik. Kixye a'in xb'aan naq yookeb' chi xyeeb'al: Wank tz'ajn aj musiq'ej rik'in. Ke'wulak aran li xna' ut eb' li riitz'in li Jesus, ke'kanaak chirix kab'l ut ke'xtaqla xb'oqb'al. Ut eb' li tenamit chunchuukeb' chi xsutam ke'xye re: Ab'i, laana', eb' laawiitz'in ut eb' laawanab' wankeb' chirix kab'l yookeb' chasik'b'al. Kichaq'ok li Jesus ut kixye: Ani linna'? Aniheb' li wiitz'in? Ut naq kisuti rilb'aleb' li chunchuukeb' chi xsutam, kixye: A'aneb' a'in linna' ut eb' li wiitz'in, xb'aan naq chixjunil li taab'aanunq re li rajom li Yos, a'an li wiitz'in, li wanab' ut linna'. Raatin li Qaawa'.